chini media ni takhuk songno. Chwng tini oro press meet khaimani uddesho wngkha chini Tripur Khatriyo Somaj onek jug romwi Tripura hao choli phaimani. Jamatia hodarokni hoda khamani 429 bosor wngkha. Bongni sai swkangno chini Tripuri hoda bo khajak tongmani. O hoda chini paithak je Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya thwima pore chini Debbarma rokni bising o hoda raja twina kwrwi kha. Aboni bagwi bo somajo hodani raida nukjakliya. 2008 o chini Delhi ni takhuk Doctor Atul Debbarma Tripura hao phaiwi taisa Tripur Khatriyo Somaj songsa phika November ni 9 tarikh o. Hwnkhe aboni pore chwng Tripur Khatriyo Somaj gothon khaika, gothon khaima pore chini Tiprasa rokni je kwmajak hukumu mukumu, tamung twimung, chamung nungmung no taibo kaham khai tisana bagwi Tripur Khatriyo Somaj 2018 jora khub kaham khaino kam phai phailaikha. 2018 sono bibinno karone motobed wnglaiwi chwng dol nwi wng thanglaikha. Dol nwi wngma yagulo nukjakha tamo chini kam khaitini onek kebengmung phaikha. Chini Luku Chowdhury sadharon borok rok bai bo swngjakha, tamni bagwi Khatriyo Somaj bodol kwnwi wngkha hwnwi. Hwnkhe aboni proshno no rwgwi norok media bondhu song onekbar no nukhana, dui pokkhe no chapa chapi uttor rwlaikha, salaikha, kok teklaikha. Phiya kunu solution wngliya. Taklai bisio Maharaj jephuru somosto 19 dopha Tripura rajyoni 19 dophani hoda okra rokno nungwi bini aro hosom bujon khaikha. Aboni pore Tripurani Mukhyamantri Shri Biplab Kumar Deb bobo Sunattori Guest House o somosto 19 dophani hoda okra rokno nugwi bobo aro ekta osani dosomi no twi kaisa program khaikha. Aphuru no joto hoda rok malaiwi kok chaplaikha. Chini je Tiprasa rokni chini je twimung hukumu mukumu rokno mwthang narwk thini sorkar bahai khai chubachu man, tai chini tamo tamo nang abono rokno bo swngkha, chwngbo chini demand rok narwkha. Aphuru wngkhaino nukjakha tamo je chini dopha rokni bising, bishesh kore Riyang bai Debbarma gusti, jeta Debbarma gusti wngkha sobse kwbang. Tripura rajyoni joto Tiprasa rokni bising chwng 55% Debbarma rok. Aboni pore Riyang gusti rok, borok bo sobse kwbang. Kintu chini bising nukha tamo part, chwng Khatriyo somaj duita wnglai tongkha, Riyang o hwnkhe bongaro bo tinta wnglai tonglaikha, jotono samajik songothon. Aboni pore no chini Maharaj Pradyut Kishore Manikya bo uansukna je chini dopha o jodi obtwi khai group group wng tongwi kha khai thansa wng maya khai chini Tiprasa rokni somaj bebostha ragwi manglak. Aboni bagwino bo chwngno nungkha, chwng je dol nwi tongnai bodol miya phungni 9ta phuru chwng Rajakhor bini place no malai laikha. Malai laikha chwng aro jotono thansa wngnani gosi laikha. Gosi laikha khai Maharaj sakha, norok kharchi bo thansa khaino khaidi. Khai bodol kwnwi no o kharchi khainano twibo agino janja benu thik khai paikha. Dolsa khainai o Khumulwngni Nuai Auditorium Hall o, tai dolsa khainai Pekuar Jola o. Khai obo nimontonno bo rwi pai baikha bibinno neta montri rokno. Khai obo jehetu duita jaga thik wng thangkha, khai duita jaga no wng sithu hwnwi aro kok wng laikha. Wnglaima yagulo hwnkhaino Maharaj sakha, norok thansa wngmani mankhai tini no ba koyek din ni bising norok press meet khaidi. Khe aboni bagwino chwng tini norok media rokno nukha je chini Tripur Khatriya Somaj dolnwi wng tongmani abo kwthalai phikha. Hwnkhe tangwi kwthakha. Chini Tiprasa somajno taibo kaham kwrak khai Tiprasarokni unnayonni bagwi, Tiprasarokno rokha khaina bagwino chini Tripur Khatriya Somaj chwng kwthalaikha ebong kwthalai kwrak khai samung tangnai. Tabuk puila je Khotriyo somaj puila je khaphuru, abo tongnairokni bisingo tabuk taknairok khe sabo, saboni bodol kwlai? Abo to kok tai bangwi pusokya. Abo chini bodol no, chwng thansa no tongmani kaklaikha, tabuk haino hai thansa wngphikha. Khotriyo somajni wngwi tini Mongoleswari Shiv Mondiro ang jotono, joto chini Kokborok kungthai bara Tiprasano jotono kha kaham prothomno janok bwskango kharsi phai tongo chini Sonibar dino i Asar talni Shukla Ostomi o jeta wngna tongmani omo kharsi wngnai Sonibar din hoite chengnai omo sapta kaisa ni bagwi. Hinkhe chwng Khotriyo somaj thangnai aswk bosor doira thansa tongmani 18 o omo jekuno karone motobed ni karone abo kisa pherlai thangkha. 2-3 bosoro chwng nijirani bisingo chwng walai suklai haino media rogo onek kisu kok chwng mane, bibinno babe kaisa tei kaisano silsalai chwng salaikha. Jai hok, tabuk chwng bujilaikha, Bubagrani netritwe boni moddhostotai tabuk chwng thansa. Je karone phano wngthun, omono karonno chwng naiya, samni bagwi omo kakha, omo bo sanani dorkar kwrwi. Chini mul uddesyo wngkha somajno chwng bahai khe agok twlangnani. Thaising chini hoda okra chini somajpoti Da Purno sama haino je chini je Tiprasa bosong chwngno asol je bosongni je main key point ni shokti. Chwng jotokhon porjonto thansa wngya sak, 55% Tiprasa rok jodi thansa wngya khai, Tripura ni tai onno jati gosti, tai 18ta dopha ni jati gosti, jonojati borok bo phan manya. Karon songkha o borok onek kom. Sikkai dikkai chwngno besi. Khe chini bisingo chwng debate manwi naiyawi Bubagra jeibabe sama hai, Maharaja Pradyut Kishore jebabe sama hai khe thansa. Chini ego no chwng narukyai thansa wngnani, bwsakang chini customs, chini culture, kristi sanskriti omono naruknani. Chwng miyao je malaikha, malaimani chini Maharaja sakha je chini je customary law omo wngnai, ebong chini je somajpoti tongnai rokno bo inko rinai, honorarium rinai, stipend rinai bo. Hinkhe omo tabuk belai din kaham bwskango kharsi, i kharsi o chwng thansa khlaina tongmani no. Je jagao somaj milikha, phiyaba thangnai ek mas doira jani jani invitee rok already rijak, tai covid period ni karone dagisa jeta siddhanto nakha je oro Nuai auditorium o khainai, ar chwng Pekuar jola khlainai, ei covid ni period o jehetu borok gathering bisi wngmaya ba, siddhanto nalaikha chwng ekta ongso thangnai yang Khumulwng ni hoite Pekuar jola, tai ekta ongso chini aroni chwng oro phainai, omo hai khe kisa rod bodol khlai, chini bising je unity chwng somaj no phwrwngnai, Tiprasa chini para je tongnai Chowdhury Khandul Karbari no chwng phwrwngnai, phunuknai abono. Hinkhe oro kuno bibed kwrwi, chini mul uddesyo chini kristi sanskriti agini je riti niti twi duloi chwng je tongmani omono taibo agogwi twlangnai. Omo hai dada hai jara tongnai je culture jara songsar no mane grihi sonnasi hisabe je mwtai rokno twi tongnai rokno chwng bwsakang borokni taibo bahai khe borokno institution base khai chini Tiprasani culture no chwng bahai khe taibo naithok khai twlangnani, kathar khai twlangnani, obono chini uddesyo aswk sawino Ang jotono i bwsakangni kharsini bagwi ang kha kaham tai kaham khai tongbaidi, ruwai nadi boni, bono jehetu phai khulum phai manglak, norok boli ri manglak, norok nogo phano bono boni thani dup sogwi khulumdi, jotoni bagwi kaham sandi, aswk sawi na kok narwkha, tabuk dada kisa kok sawi. Prothomno tini oro phainai media rokno hambai. Hinkhe tabuk chini o media ni bisingtwi jara chini Tipra bongsoni borok nai tongnai, borokno angbo ani kha bai, ani kha kuphur yapharwi thaisa thani koi narwkgano. Hinkhe tini ni je press meet ni je chwng sana thangmani obo hinkhe hai, abo to borok bwskango je khoroknwi saitani borok motamuti detail rwkha. To phano a jaga ang koyekta jinisno songsodhon khlaisino je bigoto kaklaimani abono factor chini tini press meet. Hinkhe chwng thanai June ni 17 tarik. Tabuk sana thangkhe ang khai tabuk borok hinkhe kaisa group ni, ang tei kaisa group ni tongkha. Hinkhe bubagra sakha ano je, Kartik, tam khaini duita group wng tongnani. Ekta group wng khaino chao. Karon chini sob somoi no chwng divide mang tongkha hinkhe chini bisingo chini unity komio, develop komio, everything chini bisingo corruption phaio. Hinkhe chwng ek loge wng mankha ba chao. Obo hai ano bo samani subade ang chini bondhu rokno, chini abo chwng jotono bondhu circle ni bising mang chini khotriyo somaj obo. Hingkhe ang a energy bubagra thani mamani pore ang chesta khaikha. Ang borokno jotono phone khaikha, khaimani pore jotono positive. Chini bising tamo divide wngnai, chwng sob somoi positive tongo. Obo hai samani pore khe ang bubagrano tei through khai phikha. Through khaimani pore khe chang ta kaisa group hwnwi je chwng duita group tongmani. Borokno bo ang o kokno sajana chesta khaikha. Na, chwng tangwi duita group wng tongnai. Jeheka to chini bubagra bo naio chini bising kaisa unity wngthung. Duita group tongmani abono wngyawi ta ekta group no wngkhai chao. Chini bisingo chwng unity phainai, chini develop phainai, chwng joto jagano chini subida wngnai. Hingkhe obo hai khe chorcha khaimani bisingo bubagra swkang chwngno ringkha, dui side no ringkha. Ringmani pore chwng jotono positive no wnglai sinai, chwng ek loge no wnglai chwng ekta dristi bo samung khainai. Abo hai khe determine khlai chwng bubagrano result rwkha. Bo chwngno 15 minute achugwi norok salai di, nokni bisingo decision rwmani pore ano saklai di hinwi sama pore chwng duita booth no achugwi, duita side no achugwi chwng siddhanto khlaikha. Chwng tamo divide wng tongnai. Chwng ekta jaga no thangwi chwng decision nalanai, chwng ekta jaga thanglainai. Hingkhe aboni pore thaising kokno teisa refer ma khaiphini ang. Kharchi hingkhe already, abo already time rok, venue rok, time joto setting hama khe. Aboni pore chwng kharchi khe ekta jaga khaimaliya. Kharchi ni pore hoito sombhoboto 25 tarik, 25 tarik chwng teisa both side no achugwi final khlai chwng ekta panel toiri wngnai. Ekta state ni ekta committee wngwi adino chini bubagra declare ghoshona khlainai. Hingkhe abo to chini jeta tabukni chini press meet ni mul uddesho. Hingkhe aboni se bisi to chwng tei kunu sana naiya. Chwng abo hai kheno sawi ang tei bisi kok saliya. Hambai. A jotono ani kok oro baikha.